Je moatte jim skamje. En dan moatte jim dat net fan de wike ek dwaan, hè, as jim yn de klasse sitte, dy juffrou kliere, hè? Nee, dat dogge jim net. Nee, dat sei ik froeger ek altiten, ja. Dat, dat dogge wy net. Do, dy bern fan ús, dy dogge soks net. Ja. Sil der noch wat yn de koelboks sitten? Ja, seker, hè. Ja, Even sjen, wat binne we no? Oh ja, oh ja, dat is ek moai. Dat is in ferske. Dat ha ik skreaun. Want ja, ik wurde toen wat âlder. En toen krige ik in baantsje yn Gerkeskleaster by de siesfabryk. Dus ja, ik hie wat mear jild om hannen. Ha ik myn, oh wachtsje, ik wachtsje even tot dy man sit, hear. Ja. De ynkontinensjeluiers ferjitten, sjoch ik wol wer. Jout neat, ja. Ah ja, ik bin sels ek gjin 20 mear, hè. Oh ja, juf Janke gong der ek altyd even út. Ja, dat is. Mar ja, ik hie in moai brommerke, in Puchje, want ja, ik koe de MT net betelje. En toen krige ik ferkearing mei in mokkeltsje. En dat wie it moaiste mokkeltsje fan de hiele Wâlden. Hè. Dat wie, dy kaam út Bûtenpost wei. En, mar it wie, it wie wat, want eigenlik, wy pasten net sa goed byinoar, want sy kaam wat út in oar miljeu. Ja, dy katten fan hun dy krigen gewoan Whiskas, sis mar. En, en dan witsto wol hoe let it is. Mar even sa goed, hat it net lang duorre, mar wy ha wol, wy ha wol in hiele moaie simmer hân. Ja. En dêr, dêr ha ik in ferske oer makke. Want Ik bin namelijk in singer-songwriter. Dan set ik myn petsje even op. En alles wat der om my hinne gebeurt, dat ynspirearret my. Dêr skriuw ik allegear ferskes oer. En soms, as ik noch net safolle ynspiraasje ha, dan gean ik even nei de Waddenzee. Dan krij ik allegear ynspiraasje fan de sâlte see. En dan skriuw ik allegear ferskes. Dan wie ik lêsten ek noch, hè. Ik siet yn myn hûs, yn myn húske, hielendal allinnich. Mei myn gitaar. En toen ha ik in ferske skreaun. Dat wie sa'n moai ferske. Dêr ha ik toen mar wer in ferske oer skreaun. En dat gean ik no foar jim sjongen. En dan doch ik even myn bûtenboardbeugel foar. As in echte singer, songwriter. Krekt as Bob Dylan. Ik hear eigenlik in bytsje yn datselde rychje, witst wol. En ik tink dat as Bob Dylan dit ferske song hie, dan hie er it ûngefear sa song. En ik snap ek wol dat it noait wat wurde soe. Hie ek wol yn de gaten dat it hiel sa lang trochgean koe. Mar ik sjong dit ferske op myn eigen manier. In bytsje op de hûnekop manier. Ja, dan mei jim ek wol wei, jonges. Kom op. Kom op, help my mar even. Oké, let op, hjir komt er, ja. Dat bedoel ik mar even, hè.